Saan nga saging mo? Pagbunga dyan siya saging. Pwede na makauno. Careful ha, Liam, Lucas. Oo. Tan, nakuha dyan to sa video, Tan. Uy, basi mahulog si Lucas. Lucas, wala tayo damit ha. Don't swim. Hindi. Basi mahulog. Lucas, behave. Wow, nice. Mandilang swimming pool. This here is I don't know what swimming pool is this. There's more here. Ala ni hap. Sige, kanya-kanya siya mong talent tulo. Basta mahulog ka. Luwag ka, Lucas. Labaw, dalo. Nabaw mo. I just wash my hands. You just wash your hands. Yeah. Did you enjoy our, ano? Maslide ka, Liam. Maslide ka. Maslide ka. Mabasa. Mubo lang gid siya. Dito lalom-lalom gamay do taga tuhod siguro. Pambata lang gid ay siguro. Ala. Na-enjoy siya. Ay! Nabasa. Lalo man po di ay. Dili dahil taga tuhod. Maya, wala na ako nakuha sa video to. Huwag akong short. O, sige, gusto ka mama. Parehag ka, mama.